Ekipa husi kompañia Pelican Paradise atualiza progresu servisu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Segunda-feira semana ne'e, Pelican Paradise bá atualiza progresu servisu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Pelican Paradise, Edward On, enkontru ne'e maka atualiza relata progresu servisu ne'ebé durante ne'e sira hala'o iha Timor-Leste ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Ohin nia objetivu, ami fó report, fó update ba Prezidente kona-ba ami-nia progresu servisu husi ami halo lansamentu iha tanggal 25 Novembru tahun 2022 to'o agora. Yeah. We have done a lot of background work, the backroom work. We have actually called for tender in November, but the contractor has asked for extension until March, but we only give them until February. So the tender has been closed, and we are now evaluating the tender. We anticipate to start the first phase and show unit gallery by end of this month, the work on the site. Ya, ami halo servisu barak maibé iha latar belakang. Primeiru, ami halo konkluzaun ba prosesu tenderasaun ona, ne'e hotu ona iha fulan Fevereiru. Depois de tan, ami antisipa iha terrenu, parese to'o fulan Abríl nia laran, ami bele komesa servisu. Entretantu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sente kontente ho Pelican Paradise nia progresu servisu ba projetu ne'ebé daudaun ne'e sira hala'o hela. Reportajen Domingas Amaral, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.